Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset de serye tayo itaalawas anapauluan, irresponsable. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasapa ka mata nagawid, Loreto. Awan ti trabaho ka. Awan trabahom ko na. Katisigod na pagtrab-trabahom na Inikatak di bus mi. Anya nga ro ti maramidak. Naa, iti anya aga po nga inikat na ka. Nagdinanog kami nga ro di ti katrabahowak. Aglablabos tumot nga minday di JR. Ay, una yan. Binulan samutan ang makiap-apa ka kadagiti katrabahwam. Sana ka makiap-apa. Nagalas nga min ti pakpakita da kanyakat. Kat, pagtrabahwam nga rod ita, amumot nga adadwang anak ta. Pangalaan tayo nga itilamutan tayo no di kag trabaho. Makamuditan na. Ay, naapo Loreto. Kasla di ka agpampanunot. No nagpakumbaba ka kuma, di saan ka kuma na ikat iti trabaho? Oy, di nakman sirmunan. Tanalpasan da ito'y. May sublim nga rod. When there's no one else beside you. Sa dino tinagapwam, ah? Kasang-sangpot lang da tao. Agungat ka man na dagusan. Ti pakadam kanya kat agsapol ka iti pagtrabahwam. Ita, nagawid ka, anabartek. Birthday nga rin ti kumpare kita. Nakababain matano sa anak amapan. Amom ka din nga may ti landlady dito itay. Anya ti may naimbaga. Anya kumapay. Di agsingir iti abang ah. Oh? Talo bulanan asaan tayo ang nakabayad. Inton kwan, ipaabang dan iti sa bali day ti abalay. Di mo timbagakan ka na ikatak iti trabaho ka. Kasta una iti unget na. Siya kakanayon ti kakaasing agpalpalawag kan kwa na. Uray pa agungat no awan ti kwarta. Awan maramidan na. No kasta ti rason mo, talaga apapanawon da tayon. Agyaman akta sinumbatan nyo ti awag ko, nanang. Kumusta kayo dita, Loreto? Kumusta dagiti apo ko? Adangarot parikot mi, nanang. Anya manan ti parikot yo. Kastoy ngamin. Naikatak iti trabaho. Kat awanan ti pagbayad mi iti abang mi. Anya? Mabalin ti bumulod pa iti kwartayo, nanang. Anya tinararamid mo aya. Kaano laang idinaikat kay tisigod at trabahom. Ita, naikat ka manan. Agmamalasak nga rod, nanang. Kita ngamin at aramido manakaw. Sige. Ag-text kay tulat ta. No adda maipawit yaw. Urayan mi, nanang. Asino di kinasari tayo iti cellphone, nanang? Ni Manong mo, Loreto, Marlo, nanakaw. Anya man ang tinyawag na kada kayo. Ay, kasapulan da ka no ti kwarta. Manain? Ay, pagbalinanda da kayo matan abang ko, iti kastangar aramidan da. Naikat ka nung arod iti trabaho na, anak ko. At da siguro manan kalukwan nga inaramid na, iso nga inikat da. No apay nga minadida kaya ti agnaad dito'y balay ah. Kay kayat damot ijay syudad. Kay kayat da ijay, kat amu damot agastos ti agnad ijay syudad. Sayang ti abang abay bayadan da. Amangan no adda extra akwartam dita, anak ko. Saan da pa'y abinay bayadan ti kwarta binulod da kanyak idi, nanang. Kat numabalin, saan kayo kumapay amang ipauit? Kaasi damot. Wen, kaasi da. Ngam namin anumot kan akasta ti inaramid da. Marwam da, no kanayon yung nga itad, ti dawatan da. Kumusta nga Loreto? Adda impawit da kwarta. Dahil tangarot ti parikot, bakit? Anya nga iti ibagak iti landlady no may agsingir. Diyak mo. Si kalangan ti sumangukan kwa na no umay. Mabainak ngagpakita. Saan ba't ngamin arplayan da nanang ti text ko? Uray awag ko. Di dapat tensumbatan. Kat ulitam ang mga no di dala ang nakita. Awan nga rod. Nagriring lang ti silpon da. Di damat sumbatan. Diyos ko. Ay, Jack Amon Loreto. Problema la ka na yun ng ti sumangsangbay. Makapauma ti kastoy. Hoy, di ka agsaw iti kasta. Ngamin, desisyon tamat adwa nga agabang tayo dito'y syudad. Sikatin ang ibagan niya. Planom da ito'y. Ita, di mo matlagayam kabailan na takderan.
Marlon, manganan. Anya ti sidaan, nanang. Nateng, taisulaang matiagda. Nangalaan nyo nga itinatang. Bunga timulak di ta parangan. Naimas dayta nang runa no adda bugoong. Cellphone nyo man ang ti agriring, nanang. Adda manen umawawag. Itay pa'y amang manggag ko. Asino ti umawawag aya? Ni Manong Mulureto Salsalud-sudan na no adda impaw ita a kwarta. Anya? Ay, mabit man langan. Tasyak ti makisarita ka ni Manong. Saanen anak ko. Agtugaw ka kay tamangan ka. Siya kun ti makaamukin ni Manong mo. Makalawasan nga agururay tayo dito'y Loreto. Makauray ka kadimot, Marina. Di damat nga rutsong batan ti awag ko. Anya ti maramidak. Plano nga minday to'y kat. At day ta ka manen, mangrugi ka man ako nakon. Pudnumat, plano nga agdan nata saan ka di? Plano ta adwa, iso adi kag pabasol. Nagsasao ka, kaslasak lang tinagplano Si Kantupay tinagbirok iti boarding house dito'y syudad. Ngam si ka ti lalaki. Makauray ka nga mina. Kaslar malit ang iwat mo. Sa anak nga agreklamo akastoy, no amon ter aramidam. Sakla ka na yung ti pabasulam Desisyon ta matadwa ti agdan na. Di ta ka man langan. Sa din naman ang ti papanam. Loreto! Agsubli ka ditoy! Mabisbisin ako, nanang. Kaya't konti mangan. Ay, dagulit kamot nga ubing. Anyat orasan, kat saan tayo pa'y anangal daw. Di mapan kay di kusina. Awan matin na po'y tayo. No awanan, di awanan. Naibusan Kaya't konti mangan, nanang. Nasakiton ti tiyan ko. Ibagam day tayo dyan na lang nga, ma'am. Nanang. Agsardan ka man! Sana siya ti pagpungpungtutag si ka, Cheryl. Lugaw lang tikinan tayo, itayag sapa. Awan nga rudan ti mailuto. Nainbag kumamot no agsapul ti pakitang danan na day taamayo. Ngam saan, tatila mo't papanan na. Apay ngagsangsangit ka man ng Cheryl. Kasanumot ngamin dinanang kong tatang. Mabisin ka ka din. Itay pa'y Uray siya, mabisinak matan. Nagsakitan ti tiyan ko, Eric. Kaya't mo timapan iti ayan ni Auntie Sabet? Anya ti aramiden tay jay. Tulungan ta ni Auntie ngagdalos. Barang ikanda ta iti kanenta. Sigurado nga agungat ni nanang no mapantay jay. Aglibas ta. Adda ni nanang iti asidag tiri daw. Kasano ta makaruar ngay. Urayin ta pumanaw ni nanang. Talaga saan ka mapangnamnamaan, Loreto? Di ka man nagsaliti dalan ko, siga Marina. Ay, unay ka na lalaki! Nita, Anay ko! Apay nagkabil ka ngay! Aglisi ka namin itidalan ko No kastamat lang ang gayam! Di ka lang kuman nagaw-awid! Nagturog ka kuman, ija naggapwam! Anya ti gulam! Ulitin man timbagam! Batan na! Walang katibain! Tatang ni nanang, tata! Hay! Di ka makibiyang dito, no di mo kaya timalaman! Nakababain kayo kadagiti kakaruba. Ha? Kano mangagtakin ko kwa na ito abalay di pa nangapapayo. Ang mga napagtalawan da tayo. Awan bibiyang di kita karuba! Ngamin, awan na muda iti mapaspasak! Agin lalaing dakit niya! Ang dantara manin tangiwat mo, nanang. Talagang awanan ba inday diyang amayo? Di kay maumumang agap-apa. Baso ni tatang mo Inal daw nga agapa kayo. Tunggal agapa kayo. Kat madanagan kami. Saan asyak ti pangibagam iti kasta? Ibagam day ta iti bayulente nga amam. Kasano, nusyak mo ti kabilan na. Nauma akon. Nauma akon iti kastoy aklas iti biyag. Nanang, Inal daw laangan nga stress ti papay kanyak day tamayo. Kas ita, rimwar manan. huwan nga rod. Saan matan ang matatao ni tatang dito'y balay? Kasano, day tala agre-relax ter aramiden na. Awan bibiyang na no, bisin ti pamilya na.
Awan gayam, nanang. Awanan balonan minton bigat, iti pagadalan. Di saan ka nasumsumrek? Isupay day ta paggastusan tayo. Awan lang arudan may bayad iti abang. Kas kada maigatang iti kanan tayo. Kayat ko ti agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti panagadal ko. Di mo ipilit ti kayat mo si Kasheril. Eh, Saan ka mo't abulsak? Tapno di mo makita ti mapaspasamak. Kumusta mo't nga tadamanong mo Loreto ijay syudad? Dahita ti Jack amo, nanang. Di naman replyan dagiti text ko kankwana. Naupay siguro anak ko. Saan tangamin nga impawitan iti kwarta bulbuluden na iti? Narigat matlaeng, numairwam da at tulong ti sabali at tao ti pagbibiyagan da. Mano atawon matan akas ta ti aramiden da. Panawon matan tapno sursurwan da at tumakder iti bukod da asaka. Adda punto manak ko. Ngamno dadto makarignaak iti kaasi kadakwada. Uray siyak mat, nanang. Maasyanak mat lang iti kasasaad da. Ngam saan mat ngamin amabalin, nga itad tayo amin adawatan da. Sa paila kumatad dada iti nasaya at akasasaad. Masursurudan to, nanang. Katno kayat dati agawid, silulukat ti balay. May mayat pa'y dito'y mabalin ang makigardin da. Ken, makatipid da iti abang. Daytaman ti text mo kankwa na anak ko. Ibagam asilulukat to'y balay no kayat dati agawid. Nalpas, nanang. Intex kun itay agsapa. Barang basaan na Apay, nanang. Sa dino ti papanan nyo. Ha? Awan, anak ko. Apay nga ron nga gimimpaki kayo. Ay, iduldulin ko lang dagiti daddo maabado. Tasaan mo nga umanay kanyak. Kasta ka di, nanang. Wan, sa dino kumakay ti papanak no bilang man. Nanang, di na kang pampanawan, Wan ka di. Sige, agtugaw ka lang dita No adda ni tatang mo, ibagam adagos kanyak. Sa dino tinapanan ni tatang aya. Diyak mo, saan mo ta nagpakada? Adda siguro manen iti ayan dagiti gagayem na. San mat ngamin ngagtrabaho? Kasano? Kanayon mo't amakiapa kadagiti katrabahuan na. Iso a kanayon mo't amaikat iti trabaho na. Ala, mangan kayon, Eric, Cheryl. Nangalaan nyo iti itlog, nanang. Ginatang ko Italaang manen amakaraman kami iti itlog. Mala, awanon ti adupay asao. Mangan kayo ket din, tapno makaturog kayon. Da kayo ngay, nanang. Agtugaw kayon tamangan tayon. Un nga rod, pagbibingayan tayon at makanaginatang yun, nanang. Saanen? Ginatang ko dayta para kada kayo. Ang mga namabisinan kayo, nanang. Di nakpagdanagan, okay aklaan. Kas na ko nakitayan, ginatang ko dayta amakan para kada kayo. Eric, adamadlaw ko ni nanang. Anya day tamanang. Kalaat mo ta simmingbot. Saan anagungot itay? Kabayatan ti panangan tayo. Ang mga nun nagbaliwon ani, nanang. Ngata? Siguro. Ni, kunak man no nakaturog kayon. Saan pa'y nanang? Or-orayin da kayo. Maturog kayon, tapno di kay mapuyat. Da kayo ngay, nanang. Saan kayo maturog? Urayak pa'y ni tatang nyo. Sige, nanang. Good night nga, Rodan. Good night, nanang. Good night, anak ko. Sapay la kuma. Tama pa kawandak iti kastoy nga ramidag. Di akon maanusan ti kastoy akasasaad tayo. Sa dino tayan ni nanang, manang. Diyak mo, ading ko. Awan mat iti nagriingak. Sa dino nga rod tinapanan na. Uray siyak. Diyak mat mo. Marina, itimplanak man iti kape. Awan ni nanang dito'y balay, tatang. Anya ti kunam? Cheryl? Anya ti aramidan ni Loreto,
Numaamuan na nagtalaw ti asawa na. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naikat ni Loreto iti trabaho na. Rason, tapno agrigat manan ti pamilya na. Kalpasan ang naikat na ito iti trabaho. Tinagin inom iti arak, ti sinangsango na. Kat kabilan na pa yan, ti asawa na. Iti may sangal daw, napanunot ni Marina, ti agtalaw. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa dino tayan ni Nanang, Manang. Diyak amu adin ko. Awan matan itay nakariinga. Sa dino nga ron tinapanan na. Oray siya. Diyak matam mo. Marina, itimplanak man iti kape. Tatang, awan ni Nanang dito'y balay. Anyati ko nam, Cheryl. Demi ammo, no sa dino tinapanan na. Awan mat itay nakariing kami. Anya? Ang mga no pinanawan na tayo ni Nanang, tatang. Anya? Ay, sana mabalin nga itarayan na ti responsibilidad na. Jak kabalan nga aramidan amin no awan ti inayo. Awanan dagiti bado ni nanang nyo. Inala na aminan. Ibadas yung nga awagan, tatang. Awanan. Saan tayo na naman nga agsubli pa'y dayjay? Rugyan nyo kit din taging pake. Ibagam kiniading mo. Sa deno ti papanan tayo. Itayan ni apong nyo. Adayo mat ijay. Awan nga rod kadwayo ditoy. Awanin ni nanang nyo. Nagtalawin. Tatang. Agawan yung taging pake. Tapumanaw tayon ditoy. Kasano nga iti panagadalmi ka ni Eric? At dapagadalan ijay ayan da apong nyo. Mabalin nyo ti ag-transfer ijay. San mo't mabalin apanawan kayo ditoy. Adakda kayo lang. Anyat na pasamak aya, Loreto. Nagtalaw ni Marina, nanang. Anya, Da kayo pa lang ti makamu kadag iti apo ko ya. Ibatik ida ditoy. Tapno makapagtrabaho ak. ay una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Sa anak matla ang agbayag, nanang. Pumanawak matla dagos. Pumanaw ka mat. Agpanunot ka pa'y man anaimbag anak ko. Sayang ti aldaw, nanang. Urayam ni ading mo Marlon. No kayat mo, di agar din kayo adwa. Sana, intulod ko lang dagiti ubing. Kat sa dino manan ti papanam. Agsapulak iti trabaho ka. Sige, inakon. Da kayo pa lang ti makamu kadag iti ubing. Nagpasyar mo't gayam damanong Loreto, nanang. Nagpindot ka anak ko. Ha? Anyat kaya ti asawa, nanang? Intulod lang ni manong mo dagiti kakaanakam dito itagtrabaho ka no. No kasta, dituyin nga agnad dagiti kakaanakak, nanang. Wan anak ko. Ni Manang Marina ngay. Day tangarod ti parikot. Apahin, nanang. Sa dino ti ayan ni Manang Marina aya. Di ko na ni manong mo. Kat nagtalaw ka no ni Marina. Anya? Diyaka mo ka dagita adwa. Di da panunutan ti masakbayan dagiti anak da. Ay awagan man kit din ni manong mo. Tapno makapagsarita kayo. Ay, kinairresponsable. Tikas tangar aramidan da, nanang. Hello, Manong. Nakawag ka, Mat. Anya ti masapol mo. Sa dino ti ayan mo ay ta. Adak dito yan ti kumparek. Kasano nga rodan dagiti ubing. Na kayo pa lang kininanang ti makam mo. Agtrabaho akpay. No at tangdan ko. Mangipawitak to iti kwarta. Anyat na pasamak aya, Manong. Kalaat ti panagawid yo. Nagtalaw ni Marina. Tsaka mo no sa dino tinapanan na. Mala. Saan kon nga atibdugan ti istorya? Mawatan yung siguro dayta. Ngam apay ang nagtalaw, Manong.
Ada ka di dakas nga inaramid mo? Kinabil mo ka di? Si Mangpet ti kumparek. Pagsaritaan mi ti may papan iti trabaho. Umawag ak manen. Bye. Oo na yan ni Manong. Nagimas ti luto yo, apong. Uwan nga ro, Apong. Italaang manan ang makasida kami iti karne. Awan ngamin kastoy, iti pagnanaudan mi idi. Tawan kwarta da nanang kentatang, manang. Ado pa'y tinabati, apo. Ibagayo lang nukurang iyo, tamanga laak. Uwan, Apong. Malamangan kayo lataa, apok, takasaritak pa'y ni Uncle yu amarlaon. Saan kayo ang mga Apong? Madamdaman ton, apok. At dala na patig apagsaritaan mikin ni Uncle yu. Nagkapuak di ta pagadalan ita, hinanang. Anya timbagada nga ay. Mabalin nga ag-transfer dagiti kakaanakak. Ngam, at da requirements daw dawatan da. Anya a requirements ti kasapulan da. Oh, daytoy. Nana. Insurat ni ma'am iti papel. Na, adumot gayam. Huwag nga rod. Awagam ni Manong mo, tatulungan na ka. Saan tamot nga amo no ayan tinagadalan da Eric kan Cheryl iday. Una, ibaga ka ni Manong, tanusan na nga ilakad. Tapno amo na mutlaang. Una nang, kantap no nabibiit. Ay, kasano nga'y dagiti gamit da. Gumatangak to. Ang damot kidilistaan kanyak. Siya kung timakam mo. Ay, agyaman na kanak ko. Agyaman na tay saksakit mo unay dagiti kakaanakam. Kaasi damot ngamin no baybay antayo ida, nanang. Ala, ti Diyos timang subalit iti kinaimbag mo anak ko. Sapay la kuma, tamatsambaan man ang timayat apresyo tinatang. Umay kayo mampay ditoy. Cheryl, Eric. Apay ka di, Uncle. Adda ginatang ko nga usaran nyo. Ipadas yo, no manay matlaan ka na kayo. Dahito itiparakan ka, Cheryl. Agyaman nak, Uncle. Dahito matiparakan ka, Eric. Agyaman nak, Uncle. Adda matlaan ginatang ko nga school supplies. Pagbingayan yun to, Yay! Andamanan baro agamit mi. Sana na masapul nga agbulod ta kadagiti ka eskwelahan ta, manang. Uwan nga ro, Dading. Kat aywanan yung dagiti gamit yo. Wan. Uwan, Uncle Marlon. Makatawanan tinapalabas. Ngamawan la ka ditimpaw it ni Manong muluritaw. Dahita nga rod nanang. Naimbaglangan tamaya ti presyo tinatang. Uray kaskasano, at dagastosan tayo. Ay, awanan. Nalipatan na mutin ti responsibilidad na kadagiti uping. Awagak tuman, nanang. Wan, ipalagip mo kan kwa na ti responsibilidad na anak ko. Sa dino ti aya ni Manong Loreto ita aya, nanang. Ay, daita ti jakam mo. Di na mo ngamin imbaga ti puno. Nudad duma, kasla agul ulbud pa yun. Huwag nga rod. Tunggal ag-text ide. Kat agpaw itak to, kung kunana. Ang maging gaita, awan mo't impaw it na. Daita nga rod. Ay, palodaman kit ti cellphone ko anak ko. Tawagan ta ni Manong mo. Di na mo't kumustaan dagiti putot na. Nakawag kayo, mait nanang. Kaano ka nga agpaw Loreto? Diyak pa'y sigurado, nanang. Na, apaya di ka sigurado. Awan mo't ngamin ti husto asweldo. Di ko nam idi kat agtrabaho ka para kadagiti anak mo. Ngaman niya ngay day tama paspasama. Anyang rot ti maramida, kat manulang mat ti sweldo. Si kamot ang tiagbayad iti silaw kan danom, Loreto. Day, sino day jay? Ay, awan day dyan, nanang. Da kayo kidimot. Adda nangag ko abusis ti babae. Sino day jay? Hala, ada pa aramidak. Umawag ak to, into nagpauitak iti kwarta. Sino dyan mawan? Ninanang ko.
Anya timbaganakan ka. Salsaludsudan na. No kaano agpauitak iti kwarta. Ti inangay dagiti putot mo. Diyak amo no sa dino tayan na ita. Saan mo mabalin asi ka lang taggastos? Amo na ka di ti may papan kanya? Amo da masikuga? San ba No kasta nga rod, ibagam kadakwada aka sa pulak mo ti kwarta. Kurang tupay ti sweldo mapagbiag ta. Ibagak to, ngam saan pa nga ita. Adamat ng kadakwada, numaawatan da ti sitwasyon ko. Nangagaw tinagan ni tatang itay, apong. Isu ka di ti kinasari tayo iti cellphone. Wan, apo. Anya ngay timbagana? Awan mo't kit da eh. Sinaludsod ko laeng no adda maipawit na. Tapno adda kumamot usarin nyo ah. Awan samot kwarta na, apong. Dayta nga rod ti parikot, apo. Kastamot laang idi. Kwarta ti pagapapaan da ni nanang. Mala, ditan pagsaritaan ti maipapan iti da itaba nag-apok. Diyak kayat nga ipalagip dagiti napasamak iti. Agsubliak nga roden iti ayan ni Eric. Ada homework ko nga minapong. Ay, wen, apok. Saysaya atin nyo ti panagadalyo. Tapno makaturpos kayo iti kapsat mo. Wanapong. Kayat ko ti agbalin a profesional. Kasta apok. Iso asay-saya atem ti panagadal mo. Iti kasta, napintas to ti masakbayan nyo nga agkapsat. At damiting ije pagadalan inton bigat, nanang. Nasabat ko ni Ma'am Freda di tadalan itay, kat iso ti imbagana. Asino nga iti makimiting? Numabalin, da kayo kumapay lang, nanang. Busy ka kaday. At da aramidak ije gardin inton bigat. Mala, sakto nga rod ti makimiting ang anak ko. Una, tapno makita tayo, no nakapasamot lang dagiti ubing. Sigurado day ta, anak ko. Ayun gayam. Inawagak ni manong mo itay. Oh, anya nga iti kunana. At da ka di ipawit na? Awan nga rod. Apay nga kasta. Mangipawit kumamot kaasimot dagiti ubing. Kan adda nangag ko abusis ti babae, kabayatan ti panagsarita mi itay. Boses ti babae? Wen, jak amo no asawa na dayjay. Tadyak mo't masigurado no busis ni Marina dayjay. Ay, adda lakit di manen sa bali a babae a kadenden nana. Apong, at daward ko iti pagadalan mi. Ay, kunak to, matapok. Oray siya, apong. Congratulations kada kayo adwa, apok. Sigurado ang maragsakan ni Uncle Yo, numaamuan ng adda honor yo. Kaslan niya Uncle Marlon ti tatang min, apong. Naimbagpay ni Uncle Marlon, nasayaat kata kami. Kan sipod nagnaad kami ditoy. Awanin pagbutbut ngan mi. Saan mat ngamin amamartok ni Uncle? Un nga no idi, kasta na iti danag mi no agawid ni tata nga nabartak. Kabilan na ngamin ni nanang. Saanen ang mapasamak dayta, apo. Nasingpet ni Uncle Yo. Kas makita yumot, kas lapud-pud no nga anak, ti pangibilbilangan na kada kayo, akaanakan na. Itay pa'y urayin ka, anak ko. Kat dagiti ubing ngay, nanang. Naturog dan. Apay anarabyan ka. Di magasak iti ayan ti gayem ko. Apay. Nanang. Adda nang nagyo boses ti babae, di mawag ni Manong. Saan ka di? Kasta nga rod, anak ko. Nanang. Addan samutan sa bali a pamilyana. Kasano ang naibagam ti kasta? Adda nakakita kadakwada ijay syudad. Adda babae a kadwana. Kat masikugpay. Anya? Isungawanan bibiyang nakadagiti putot na. Taaddan sa bali amang parparagsak kan kuana ijay. Ay, naglukon na di akabsat mo. Sana bali, nanang. Mapanak to iti ayanda. Kat kasaritak ni Manong Loreto. Ayan ti sweldo mo, Loreto. Oh, Antoy, i-budget mo Daytoy laeng ti iyawat mo.
Dahil talang tinabati. Binayadak pa nga minti abang tayo. Agraman ti utang ta di ta store. Tapno saan nga isupay ang mapampanunot. Ay, una yan, Loreto. Agpas ngayak ton inton sumaro na abulan. Anya nga'y tigastusan ta. Pabitlang, kamayay. Ah, Marlon? Asino ti bisita talakay? Ha? Anya ti kayat asawon da ito'y, Manong. Anya ti aramidan ni Marlon, no maamuan na ti maipapan iti baro, a pamilya ti kabsat na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Irresponsable, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Charlotte Letes Celo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intulod ni Loreto dagiti anak na ijay probinsya, kat nagsublimot laeng ijay syudad, tapno agsapol iti trabaho na. Pinagadal nga rod na Cory kan Marlon dagiti ubing. Taon tinaglabas, ngam awan lata ti maitad ni Loreto a suporta, kadagiti putot na. Iti may sangal daw, nadamag ni Marlon, nga adda sa bali akadandan na ni Loreto. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Irresponsable, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan nga iti sweldom, Loreto. Atoy, i-budget mo Daytoy laang ti iyawat mo kanya. Dahil talang tinabati. Binayadak pa nga minti abang tayo. Agraman ti utang di ta store. Tapno saan nga isupay a pampanunutan. Ay, una yan, Loreto. Agpas ngayak ton inton sumaro no abulan. Anya nga'y tigastusan ta. Mabitlang, kumayain. Marlon? Asino ti bisita talakay? Anya ti kayat asawon da ito'y, Manong. Pengimay ka. Pudno gayam. Adda sa bali a pamilyam. Maawatak itan, no apay akas jet inaramid mo kadagiti putot mo. Nalabas day ta kina irresponsable, Manong. No awan tinasayat nga ibagam. No imay kalaeng, tapno makiapa kanyak. Nasaysaya at no pumanaw kan. Pudno ti atap tayo, nanang. Adda sa bali a pamilya ti kabsat mo. Nanang. Kinapudno na. Dakkelan ti tiyan day babae. Anya, di na lang arudon maitad ti kasapulan dagiti putot na. Nangasawa manan iti sa bali. Day tangarod, nanang. Kaslaawan manak nakam day jeng anak yo. Pagtrab-trabahuan na ngay ita. Diyak mo, nanang. Saan ko na sinaludsod? At damot nga min jay babae jay. Kan maditipan nakisarita na kanyak. Awan nagdumaan dakin ni Marina. Agpadada nga irresponsable. Awan bibiyang da kadagiti anak da. Basta panawan dalatan? Saan laeng nga itati aldaw. Pagbabaw yan dan to ti kastangar aramiden da kunak manan. Hello. Karawag ka, Marlon. Apayaya. Adamanan babayadan dagiti ubing jay pagadalan. Awang pa'y suldok. Sikapay lang timakam mo dita. Pangasim kumamat a Manong. Tulungan da kami kumamat a kaninanang. Apay, dumawat ka. Katadamat garden mo. Apay nga ipasayo kada kami kaninanang ti responsibilidad yo. No diyo ida kabala na pagadalan, pagsardengan nyo idan. Da kayo tinanghinrol kadakwada. Ita, saktirangrangan nyo. Manong, panunutam mat kumati masakbayan dagiti putot mo. Kaslabagim lang mati pampanunutam. Nawan na sayat nga ibagam. Putdentan ti saritaan ta. Dagiti ubing ti kaasi iti kastangar aramidan yo, Manong.
Anya timbaga ni manong mo, mangted ka de. Awan ka no kwarta na, nanang. Anya? Ay, makapauma mo ti makisarita kan kwa na. Siyak paikid din ti agpakpakaasi at tulungan na ti mismo aputot na. Kasano nga rudan da ita? Manong aminan ti mabayadan iti pagadalan. Sagpa 500 da. PTA fee ka no. Ay day kun jak amutay da duma. Ala, siya kung timangtad, tapno mabayadan nanang. Ay naagyaman akmanan ako. Para mutlaang kadagiti ka anakak, abinaybayan dagiti irresponsable anaganak da. No kasano ti kinaresponsablem nga anak. Isumot ti kinairresponsable ni manong mo. Saan da bagay ti maadaan iti anak? Tadida magayam kabailan at akderan. Ti amuda siguro, kat nalakat ti agpamilya. Isu ang nagtalaw da ide kan ni Manang Marina. Ang amanyangay ita, marigatan damat laeng. Graduation kon iti high school, apong. Wala po. Kamaudyanan na. Agkuleyo kanton. Agradwarak manen nga awan dagiti dadakkel mi ken ni Eric. Idi nagturpo sa ket elementarya. Di da pulos nagpakpakita. Ala bay ama po. Adamo ni Uncle Yo Marlon. Naimbaglaangan taada kayo ken ni Uncle Marlon, apong. Da kayon titimakder nga ama kan inami iti kapsat ko. Banag atong palbiag apagyamyamanan mi ken ni Eric. Ay naapo. Makapasangit mo't ay nga ibagbakam. Tears of joy lakit di dayta, apong. Una po. Mala, budtuyin dagita aba daw ta iplantsak. Tapno nakasaganan taon. Nangalaan nyo iti plancha, apong. Ginaatang ni Uncle mo Marlon na nakita na ngamin ti uniform yo kin ni ading mo. Masapul ka no ang maiplantya. Si kamot gayam dayta, Manong Loreto. Kunak tumat, si Kati Sarsarunwak. Apay ka di. Graduation ni Cheryl inton umay alawas. Ket, Mapantayo alangan na mapanak. Masapol nga agtrabaho ak. Tado ti babayadan mi. Special day nga aldaw, Manong, para iti putot mo. Nagturpos iti elementaryang awan kayo. Itang agturpos iti sekundarya, awan kayo latta. Tulang ka di. Imbagak mat abisi ak. Ay na, Manong. Agraman presensyayo, ipaidam yo pa'y. O di si kanti mapan. Ay na. Sapay la kuma, tadi mo pagbabawian dagiti desisyon mo, Manong. Kunak tumat nga uray di mon ibagakan manong mo. Imbagak taamangan kunak no nakaamiris maten. Ay naanak ko awan lat amok dita. Ay, nakanggagak paikit di. Husto nga minen, bayamon ni manong mo. No day ti desisyon na, anya ngay nga rod ti maaramidan ta. Narigat mat no pilitin tayo jay tao. Asino nga ron ti mangimarcha iti kaanakak, nanang? Ay kat si kanton May mayat samot no da kayo, nanang. Ay nanak ko, siyak tinangimarcha kadakwaday di nagturpos da iti elementarya. Si kamot itan tapno mapadasam mo. Nakababay, nanang. Mawanti rumbo nga pagbay naman ako. No saan ka nagsakripisyo? No saan mo asinupurtaran dagiti kakaanakam? No saan agapuken ka? Saan da ang makaadan? Bagay mo ti kawas mo, Uncle Marlon. Sigurado ka, Eric? Wen, Uncle, bagay mo launay. Tabulaan nakmanan. San mo't, Uncle? Ibagbagak ti pudno. Anya ngamin ti bagbagam ka ni Uncle, ading ko. Bagbagak abagay na ti kawas na. Saan ka di, Manang? Katuan, Mat. Kunakto pa, Uncle. Ala, wanan. Hungayam. Anya nga oras amang rugiti program kaanakan? Alas 7, Uncle. Nasapa tayo ngamin.
Ano san tayong aguray Nasaysaya atin ti masapa, ngam ti maladaw. Agtrabaho ak San Loreto. Nagtrabaho ka. Asino nga iti mga sikaso ka dagiti ubing. Sapay ag-eskwela ti maysa. Mangala tayo iti babaunan Di isupay apaggastusan manen. Saan mo't mabalin sa anak nga agtrabaho? Kurang ti sweldom apagbiag tayo. Di mong tumat ngamin amo ti agtipid. Siyak pa iti di na mo ti agtipid ita? Pudnumad. Amok ti agtipidan niya? Talaga lang amin kurang ti kwarta nga ititid mo. Urayan niya pa'y aklase ti panagtipid ti aramidek. Kurang lata. Narjud ka ngamin. Tila paggasgastusam. Di ta ka man laingan. Pumanaw ka kat kasarsarita ka pa'y lang? Sigurado ka? Akayat mo ti agtrabaho, ani? Imbagak lang arudan ken ka? Salud-sudan pa'y lang? Adda na panunot ko apamuspusan. Anya day ta na panunot mo. Makatipid ta nga ta? Sigurado. Kasano nga rod? Kasaritak da Cheryl kin Eric. Ibagak nga agnagda dito ipag-abangan ta. Tapno adda katulungan ta. Oo, manugot na nga ta? Sigurado day ta. Kasano no saan? Sakti amada. Adda karba nga kadakwada. Saan amabalin nga yimot dananang kan Marlon ida kanyak. Ilaban ko ti karba nga kas amada. Kumusta kayo, nanang? Nasaya at lata. Hapay nga itakalaang ang nagpakita. Alaak dagiti ubing. Anya, Siya kung ti makamu kadagiti putot ko. ay san amabalinti kasta Loreto. Sakti amada, nanang. Una, ngam kasano kami matkin ni Marlon. No basta alaam ida. Saan nga ay ayam dagiti ubeng? Ipalagip ko met, nanang. Sakti ama dagiti ubing. Adda karbangak kadakwada. Wan, sikat ti ama. Ngam inaramid mo kaditi responsibilidad mo, kas amada. Wen, amok nga do tinagkurangak. Ngam sana day tatirason, nanang. Ni Marlon nakabsat mo tinagbalin nga amada Cheryl kan Eric. Iso tinangakam iti responsibilidad jo kumakin ni Marina. Sa ita, kasta ti ibagam. Tatang? Baro ka matgaya man, Eric, anak ko. Anya tiar aramidan nyo ditoy? Imayak, tayaban kayo kinimanang mo. Agyan kayon kanyak. Anya? Agnaid tayo iti may sa bubong kas may sa pamilya. Tatang? Ni, adda kayo madgayam. Imayak, takuyugan kayon, anak ko. Kaya't ko makumpleto tayo manen asa nga pamilya. Mangmangagyo ka diti bagbagayo, tatang? No sumurot kayo kanyak, ikari, ited ko amin na masapsapulyo. Pasensya kayon. Ngam saan mi apanawan da apong kan Uncle Marlon. Siyak ti amayo. Linipat na kami ti Mano Atawan. Sa ita, kasta ti ibagayo. Awan nagdumaan nyo kaninanang, tatang. Husto timbaga ni Manang. No awan da apong kan Uncle Marlon. Timiam mo. Amangan no may sa kami matan kadagiti agpalpalama di ta kalsada. Pasensya kayon. Ngam di mi kaya ti sumurot kada kayo, tatang. Anyat ko nayo, nanang. Imay ni Manong Loreto dito'y balay. Wan, kayat nan nga alaan dagiti putot na. Ita, tadadakkeldan. Tiyak manamokin ni manong mo. Kaya't kadi dagiti ubing ti sumurot, iti irresponsable nga amada. Saan? Di da kayat. Uy, unayin ni Manong ay. Pilpilitan na nga rod ida. Kurang laangan nga iguyod na ida. Naranaklaan ni Manong. Talaga anak ang kuman kanyak. Sigurado nga agsublin tumanan day chay. Sapay la kuma, tairanana nga addaak dito'y balay. Iti kasta, makapagsarita kami iti nalapat. Anya ti plano yo kanimanang mo, Eric, kaanakan. Di mi kaya ti sumurot kini tatang, Uncle. Sigurado kayo. Kasano, no di na kami pagadalan. Kasano, no kabilan na kami, kas iti aramid na kininanang idi. No kasta ti desisyon nyo, saan kayo apilitan na sumurot iti amayo? Agyaman nak, Uncle. Amok ti ugali ti kabsat ko.
Agyaman kami laonay kada kayo, Uncle Marlon. Awan ti rumbang apagyamanam kanya kaanakan. Ti kanyak lang, kat saan kayo kuma maihawawan. Kat ti kayat ko, makaturpos kayo. Iti kasta, addan tumat mangitakdar iti pamilya tayo. Amo yo, Uncle. Nagasat to dagiti agbalin nga anak yo. Ngamin, kasken ka ti amada. Responsable. Ay na, kaanakan. Awanan planok ang mga asawa. Manumot ng titawon ko. Mabalintay mo't, Uncle. Saanan, naragsakak mo't ng itibiyag ko. Ken, amok nga addan tumot ti mangisakit kanyak, no dumtang ti aldaw ako mapsutak. Kasano nga nag-reply ka di ti putot mo? Saan nga rod? Mangrugi akon iti trabaho. Masapul nga da mga sikaso kadagiti ubing. Mapanak tumanan iti ayanda inton bigat. Siguradum lang nga umanugot na. Wen, hindi ka madanagan. Sakti makam mo. Sana agpaaba kadakwada. Amangan met no dinadaalan da ka kadagiti putot mo iso akastada. Uray anya pa apanang dadal ti aramidan da. Saklat ta ti amada Cheryl ken Eric. Wala, agpeles ka nga rudan. Tamangida sara kun iti pangrabyan tayo. Pagsaritaan tanto ti may papan iti day tabanag, kalpasan ti panangan tayo. Dagiti ubing. Adda klase da ita. Anya nga oras ti panagawid da. Alas 5 iti malam, apay ka di. Imayak, tasukunak ida. Pangasim manong. Di mo ipilit ti kayat mo. Ita adadakkelan dagiti putot mo. Mabalindan amay baon. Kayat mo idan nga alaan? Apay akasta ti panagsaom si Kamarlon. Uray anya pay ter aramidam. Saklat ta ti ama dagita nga ubing. Sumurot nga tada Eric kan Cheryl kan ni Loreto. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo ita alawas ana pauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Ang yaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuan da Marlon ti maipapan iti sabali a pamilya ni Loreto. Katgapo taawanan tinamnamaan da suporta ti kabsat na. Isudan nga gina, titimmakder adadakkel dagiti ubing. Iti sabali a bangir, agparikutmat da Loreto ken ani, tawan ti mga sikaso iti anakda. Kat dita, napanunot ni Loreto nga alaan dagiti putut na. Tapno agdadenadan, kas may sa pamilya. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas na pauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Dagiti ubing. Adda klase da ita. Anya nga oras ti panagawid da. Alas 5 iti malam, apay ka di. Imayak, tasukunak ida. Pangasim manong. Di mo ipilit ti kayat mo. Ita dadakkelan dagiti putot mo. Mabalindan ang maibaon. Kayat mo ida nga alaan? Apay akasta ti panagsaom si Kamarlon. Urayan niya apay ter aramidam. Saklat ta ti amada kita. Wan, sikat ti amada. Ngam sa dino ti ayan mo, idi agkasapulan da. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan da ti atensyon ti may nga ama. Sige, danugan na pa'y manong. Bastos ti panagniw-ngiwat mo. Bastos no bastos. Ngampod no ti ibagbagak manong. Da kami kaninanang tinangakam, iti responsibilidad yu kas dadakil da. Di mo mailibak day tamanong. Awan kit di babain mo ah. Feeling ama ka mat. Sikat ti awanan bain manong. Di mo ipasa kanyak ti aramid mo. Ngamin, amo tayo nga irresponsable kang ama. Da Eric kan Cheryl ngay. Di na kaya ti sumurot kanyak. May samot niya kabsat ko. Kontrabida. Kasano nga rudan da
ita. Awanin na. Saanan ang matuloy ti planong magtrabaho. Una yun aya. No mangalat ang amin iti tangdanan ta, isumot lang nga gastos ta. Anya pa'y nga rod. Anong usak manan Agtipid tayo ng aminan Anya nga tanong agabrod kalaangan. Oho, dakla kayat ti agabrod. Tapno dakkel ti may rimit mo kanyak Kaasi tayo nga agan-anos, Loreto. Ay, nuan niya ti adda, iso ti anusan tayo. Diya kaya ti agabrod kunak manan. Imay ka naman ni tatang dito'y itay, manang Cheryl. Asino tinang ibagakan ka? Ni Uncle Marlon, Anya tinaramid na ditoy. umay nata ko masukunan. Naibagak matan ka ni tatang. Asaan ta kaya ti sumurot kan kuana? Dinanog na pa yung arod ni Uncle Marlon. Na black ayan ni Uncle. Ay oo na yun. Dangran na pa'y ti tao anang isaksakit ka data. Masyanak nga rod kin ni Uncle. Talagang aglablabusan ni tatang Husto laang ti desisyon ta. Asaan ta sumurot kan kuana? Aging gagayam ita kat violent tilat ta. No iti ayan na ti pagnadan ta. Kasano lang ti panagadal ta. Naan-ano tama-tama ko. Kinabil ni Manong, nanang. Anya, Imay dito'y balay itay awan kayo. Kat nagsinungbat kami. masapol aya adanugan na ka. Amuyo matanday jay nanang. Bayolente a tao. Saan mat a bayolente ni tatang? No asino mat nga tatinang tawidan na itikas jay agalad na. Tanay limbi temun tamatam. Sana bale agimbag tulat ta nanang. Ay una yun ti kastangar aramidan ti kapsat mo. Laklakayan ngawan manak nakam na. Apay nanang, anya tinsursuro yo kadagiti putot ko. Apay, anyat insuro kadakwada. Amok in brainwash yo da Eric and Cheryl, tapno gurandak. Sana masapol nga aramidan mi ti kastalo reto. Apay nga rod adida kaya ti sumurot kanyak. Si kamo lang ti bakagapo. No apay nga adayo tirik na dagiti anak mo kan ka. Ammo managtalaw ti inada. Ngamanya tinaramid mo. Awan basol ko. Imbes nga aramidem ti responsibilidad mo. Tapno nasaya at ti masakbayan da. Angam sabali mo tinaramid mo. Nagsapul ka manen iti sabali nga inasawam. Apay, iti panagkunayo ka di, kat sa anak ang masaksaktan nanang? Sika tinagbidot anak ko. Ulitek manin nagbalin ka nga responsable. Sana dakas ang mga asawa ka manan. Angam sinupurtaram latta kumaadag iti anak mo. Nanang? Impariknam kumalatta kadakwada ti kinapatagda. Angam no pa'y kasta. Saan pa'y anala daw ti amin anak ko? Ado pa'y ti panawon tapno sulnitam dagiti nagkurangam kadakwada. Nasalaw ko ni Manong ditadalan itay nanang. Dito'y ka di tinaggapuan na. Wan, dito'y nga agpaiso anak ko. Anya man ang timbaga na. Subli mat asubli dito balay. Saan na makatal na? Kabayatan ti panagsarsarita may. Mariknak ti panagbabawin na. Kasanumat ang naibagayo dayta, nanang. Wan ata sa balin ti tuno ti boses na. Amangan no pamarang nalaang dayjay. Saan? Amamok ni manong mo, anak ko. Sapay la ko mga rod, tanaka amerisen. Sapay la ko, anak ko. Maasyanak mat kankwana. Ngam kasyamat ngamin ti pakpakita na. Di tay agsardeng agkararag. Asapay la ko mata malawlawagan ti panunot na. Kat aramiden na noan niya ti rumpag. Sa din tinagapuam si ka, Loreto? Itayan da nanang. Anya pa'y laang tinaramid mo, Ijay? Kinasaritak tinak. May papanitian niya. May papan kadagiti putot ko. Husto ni nanang. Nagbiduta ka talaga. Anya? Kaya't ko ti bumawi kada Eric and Cheryl. Agraman kada nanang ken Marlon. Ikam ida iti kwarta. Ay pangasim, Loreto. Agpanunot ka na sayaat. Amumat nga kurkurang tayo iti budget.
Adaak, nanang. Marina, ala, sumra ka. Ala, agtugaw ka. Agyaman ak, nanang. Kumusta kayon? Nasaya at latamot balasang ko. Dakal tinagbaliwam. Wan gayam. Para kada kayo daytoy, nanang. Nay, anya ngay dagita. Pasarabok kada kayo. Pasensya kayo no itala ang nagpakita ak. Apay, sa dino tinapnapanam. Kalpasan ti panagtalaw ko. Nagpatulong ak itigayam ko. Tapno maka-abroad ak. Isumot lagayam. Nagmayat mo ti graduation picture da Eric kan Cheryl ang na-display iti diding. Nagagat dagiti anak mo nga agadal. Agyam anak ta pinadakkel ang nasaya at dagiti anak ko. Amok adakkel tinagkurangak kadakwada. Kapilitan tapo kukmat dagichay. Saan mat amabalin abaybayan mida. Awan dan samot ita. Jakmat ida makita, nanang. Ala, ano samti aguray, taadda klase da ita. Kumusta kayon adwa, anak ko? Sa di na tinagapuan nyo, nanang. Mano atawan adi kayo nagpakpakita kada kami. Nagabrodak. Pasensya kayon, no pimanawak asan ang nagpakpakada. Apay-api nanawan da kami, nanang. Amo ka nagpindutak. Katsapay ko matay kandak iti gundaway. Tapno agbalin a responsable nga ina kada kayo. No awan da Uncle Marlon kan apong. Awan kami iti ayan mi ita, nanang. Saan kami kumaakastoy ang madanon nyo? Amangan no agpalpalama kami meten. No saan aga po kadakwada. Di kay madanagan. Subadak dagiti sakripisyo da kada kayo. Saan mabayadan iti anyaman agatad ti sakripisyo da, nanang? Pudno tinaibaga ni Eric, nanang. Nupay kasta, bumawi aklata, anak ko. Kat sapay lakuma, taikandak pa iti may sagundaway. Ikarik, saan kun asayangan ti gundaway nga ipaayo kanyak? Nukasta, nagabrod nga rod ni Manang Marina, nanang. Wain, Anya nga tinagsasaritaan yu itay awanak. iso timang paadal kadagiti anak na. Nasayat mat nukasta, nanang. Tani, dakkel ang tibabayadan da. Kat sa dino ay kano ti pagnaadan da. Dito'y balay latta Taday tamot ti kayat ni Marina. Ipatarimaan na kano ti balay. Saanan, nanang. No adda kwarta na. Aramatan kid din de Eric and Cheryl iti panagadal da. Kastamot laeng ti kunak. Ngam kayat na kano asulnitan dagiti nagkurangan na. Hangam kasano no maibos ti kwarta na. Adda kanumot negosyo na ijay sentro. Adakan kwa na day ta, nanang. Sa bagay, dito yung agnanaad, de Eric and Cheryl. Nanang, para dayto iti panagadal dagiti anak ko. Nay, sobran samot da ito'y Marina. Pagpatarimaan yun iti balay ti daduma. Kas makita kat ado tinaskan a matarimaan ditoy. Pasensya kan balasang ko. Ngam saan kong awatan dayta. Pangaasi yun, nanang. Awatan niyo kuma. Amok akurang dayta kasukat ti ado a sakripisyo yu para kadagiti anak ko. Ngam isulaang ti amok a mabalin nga aramida, nanang. Ay, agyaman anak nga rod, Marina. Awan rumbang a pagyamanan nyo. Kaya't ko lang asubadan ti kinaimbagyo kadagiti anak ko. Mala, mabiit laang balasang ko. Tamangala akman iti kape, tagkapita, bayat ti panagsarsarita ta. Saanan, nanang. Agpakadak matlaang, tada trabaho kita. Inton maminsan tulaangan. Kasangay gayam ni Uncle Marlon inton Sabado, manang. Ay, wanan niya. Anya nga tatimayat nga irigalo takan ko na. Sigaman. Mano ti budget ta aya? Depende yan, no anya ti kayat ni Uncle.
Anya nga tanong gumatang ta iti cake kan lechon a pagsasangwan tayo. Mabalin tamot manang. Kan gumatang ta iti sapatos na. Tapno ada isuot na. Into nagsingir iti bayad tinateng na. Unan niya. Daanan di sapatos ni Uncle. Sapatos na pa'y laing dayjay. Di high school ka manang. Uy nga Rod. Nabayag asaan ang nasuksukatan. Kitaan mo anya ti size na. Tapno sigurado nga umanay kan kwa na tigatangan ta. Apong, simmangpat ka din ni Uncle Marlon? Saan pa imot apaw? Anya day ta nakasupot nga imot mo. Pagsasangwan tayo, Apong. Kasangay ni Uncle ita. Saan ka di? Ay, won. Kasangay na ita. Iso agi matang kami iti cake kan lechon. Pagsasangwan tayo. Kan inggatangan mi ni Uncle iti sapatos na. Ay naapo. Isupay ki di day ta nagkastusan nyo. Adamot inted ni nanang akwartami, Apong. Ison ati ginastos mi. Sobramat laang day dyan. Sigurado ang maragsakan ni Uncle Leo, apo. Deserve na, Apong. Ngamin, ado ti sakripisyo na para kada kami akaanakan na. Happy birthday, Uncle! Nay, gimatang kayo pa'y gayam iti cake. Kan anya dayta? Lechon? Unangkal, para kada tayo. Ay na, isupay kid di ang naggastosan nyo. Inusaryo la kuman iti panagadalyo. Ni Uncle Met. Regalo mi nga Rod para kada kayo, Uncle. Kat anya ngay dayta? Sapatos! Tapno masukatan mo't adi sapatos mo, Uncle. Ay na, mabalimpay mo dyan sapatos ko. Daanan day jay, Uncle. Masapol ang masukatanan. Matuyon ti plato. Mga tayo ki din. Agkanta, kan agkararag tayo pa'y nga Rod. Tapno, maramanan tayo ti kinatang mi. Itay pa'y adi ka matagtagari, anak ko. Nanang, dala na unag apang panunutak. Anya day ta. Isu siguro ang nagwinaswas kami iti ex ko iti. Tapno adamang suporta kada si Erel kan Eric. Apay mat anay bagam ti kasta. Tanong na nga sawa ak. Amangan no saan ko ang maitad ti masapsapol dagiti ka anakak, nanang. Saan siguro akasta, anak ko? Amangan no saan lang ada kayo kini Jenaline tinaituding iti tungkal maysa. Amangan no di mo pa'y naamam mo ti babae aparakan ka. Awanan day tayo ti panunot ko, nanang. Awanan planok ang mga sawa. Apay ngay. Sa bali latamot no adda bukod mo a pamilya, anak ko. Responsable ka. Kabaalam asuportaran dagiti agbalinto nga anak mo. Nanang, tunggal makitkitak dagiti ka anakak. Naragsaka kon. Saan siguro apara kanyak ti mga sawa. Nakaumay kamat, Manong Loreto. Ading. Nadamag ko ang nagsubli ka nun ni Marina. Uwan, kinapudno na. Manuabulanan nga iso ti mangmangten iti allowance dagiti ubing. Apay adi yung bagbaga kanyak. Italaan mo't nga imay ka. Uwan gayam. Iso pa yun tinang patarimaan iti balay. Anya? Nagbalin nga irresponsable ni Manang Marina idi. Ngam, kita amita, Manong. Ar-aramiden na matan ti kabaalan na. Tapno maitid na ti masapsapol dagiti anak yo. Dinamag yo kadi. No sa dino tinapanan na idipimanaw. Nagabrod ka no. Kalpasan ang nagtalaw. Nagpatulong iti gayam na tapno makaabroad. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan asimurot da Eric kan Cheryl kan ni Loreto iti panagsubli na ijay syudad. Nasakit nga rod tinakam ni Loreto kat pinabasol na ti inana kan ti kabsat na. Iti may sangal daw nagpakita ni Marina kat nagkariapagadalan na dagiti anak na. Papagayam denggan ti tuloy ta seryeta ita alawas na pauluhan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakaumay kamat, Manong Loreto. Nadamag ko ang nagsubli ka nun ni Marina. Wan, kinapudno na. Manuabulanan nga iso ti mangmangtad iti allowance dagiti ubing. Apay adiyo imbagbaga kanyak. Italangot nga umay ka. Ungayam, iso pa yung tinang patarimaan iti balay. Anya? Nagbalin nga irresponsable ni Manang Marina idi. Angam kita amita, Manong. Araramidan na matanti kabaalan na. Tapno maited na ti masapsapol dagiti anak yo. Dinamag yo kadi. No sa dinon tinapanan na idi pimanaw. Nag-abroad ka no. Kalpasan ang nagtalaw kat nagpatulong iti gayem na tapno maka-abroad. Anya? Day tati pudno, Manong. Kas makita kat pudno mat dagiti bagbagana. At da negosyo na ijay sentro. Adda ka di matan sa bali a pamilyana. Saanan anak ki asawa. Sapay kuma, taaramidan yu matan ti responsibilidad yu kadagiti anak yu, Manong. Pag tinulungan yu, tamano at awon laangan, agturpos dan iti kolehiyo. Anya ti aramidam diti pagadalan, tatang. Kaya't kung nga itid da ito'y kada kayo iti kabsat mo. Ha? Kwarta amat dayta. Para iti panagadalyo. Ada inte dinanang kada kami, tatang. Sa bali ti kwarta naggapo iti inayo. Sa bali mo ti aggapo kanyak. Agyaman akno kasta, tatang. Amumot ti Facebook ko. No, dapay kasapulan nyo. Agchat kayo laeng. Tapno makadiskitarak. Uwan, tatang. Ibagam to kini Eric, Ken ibingayam to iti allowance na. Uwan, tatang. Di kay madanagan. Itad ko ti para iti kabsat ko. Kat agyaman akmanan. Awan ti rumba nga pagyamanam. Ta responsibilidad mi. Kas naganak yo ti mangted kadagiti masapsapul yo. Nadamag ko anang ted ka iti kwarta kadagiti anak mo. Wananang. Idi pa'y napalabas alawas dayjay. Nasaya at mat na nakamiris ka nanak ko. Ado tinagkurangak nanang. Kat panawinen, tapno bumawi kadakwada. Kasta aklunam dagiti bitot mo. Wananang. Saan ko nga ilibak dayta? Sa apay la kumata di ka nagsubli iti sikot anak ko. Wananang. Aramidak ti responsibilidad ko kadagiti anak ko. Wala. Oray saan kayo nga agdandan na ni Marina. Panunutan nyo lata ti pagsayaatan dagiti anak yo. No kasta ti aramidan nyo. Sigurado ang mapakawanda kayo. Apaya dayto lang tinted mo, Loreto. Dayta lang tinabati ti sweldok. Bakit? Anya? Panagkunam ka di kat umanay daytoy? Umanay dayta, no agtipid tayo. Ay na, pakpakawan. Di ka kumamot agungat. Ta saan lang ada kayo ti responsibilidad ko. Anyat kayat mo asawan? Apay, ada sa bali nga ikikam iti kwarta? Nagtugaw ka. Tagkapeta pa'y. Di mo iyaw awan ti saritaan. Ti saludsud ko ti sungbatam. Pangasi mani. Ado ti pampanunutak ita. Awan oras ko makiapakan ka. No kasta, agchat-chat gayam ni Loreto kadagiti putot na kini Marina.
Ay sumat lagayam akurang ti kwarta nga ititid na. Tadamat gayam ka inagaw mi kadagiti anak ko. Apay nga igamot ti cellphone ko, ani. Anya ti kayat asawan da ito'y Loreto. Ha? Ikam iti kwarta dagiti anak yo kani Marina. Saan akong nga gilimot kan ka? Pudno ti imbagam. Agpampanunot ka kadi ha? Putot kumutlaeng ida. Kan maysa. Itala nga ikak ida iti kwarta. Panunutom at dagiti anak ta Ar-aramidak ti amin nakabaalak. Tapno maitid ko ti masapsapol yo. Dua ti trabahok, amom dayta. Kasla basol ko pa ita? Ar-aramidak ti kabaalak. Tapno saan nga agbisin ti pamilyak. Katsika, sursurwam met ti agtipid. Saan ko mangamin at ti pagpapintas mo ti priority? No diket dagiti masapsapol tayo dito'y balay. Pasensya ka ni tay, ani. Pasensya ka man. Diyak la nalapdan ti bagik. Diyak ko nilibak. Agsilselo sa kadagiti anak mo. Awan ti rumba nga pagsilosam. Tasaan kayo mat abinaybayan ka dagiti anak ta. Pasensya kan. Sana na maulit ti kasjay. No kayat mo suportaran dagiti anak yu ka ni Marina. Saan ka alapdan? Ti kanyak laang. Kat itad mo ti para ka dagiti anak ta. Awan pa kahit. Kasta ti aramida. Agyaman aklakay. Aywan gayam. Kasangay ti inauna nga anak ta inton Lunes. Anya ti plano? Agluto aklaangan iti pansit a pagsasangwan tayo. Cake ngay. Saanan? Isupay a paggastusan tayo. Okay lang, met. Gumatang ka. Oray basit a cake. Sa dino ti papanam? Sarong karak ko madagiti anak ko, bakit? O sige. Okay lang kan ka. Di ka agungat. Anya ko mati maaramida kat anak mo matida. Agyaman ako, nay. Awan rumba nga pagyamanam. Aywan kayam. No agawid ka, dumagas kan tuman iti grocery. Gatangam dagitoy. Ne. Adumat ti enlistam, bakit? Wan atap no makatipid tayo. Saan ka di abilin mo kat agtipid tayo? O sige. Ag-grocery aklangan. Sakbay ang mapanak iti ayam dananang. Naadakan ka dayta. Makaamu ka. Da Cheryl kin Eric ngay nanang. Adada ijay kusina. Apay ka de. Amang ano kayat dati ag-swimming nanang. Ay ija ka mo anak ko. Kasaritam ida. Ang sa dino ko ma. Iti kaasit gan a resort, Nalakalang matibayad ijay. No kayat da di mapantayaw. Ni Marlon ngay nanang. Adda ka di ti garden na? Wen, amangan no paawid mo tanday chay. Nasayat nga rod. Tapno makapagbabanding tayo, met. Adda budget mo aya. Adda. Nalakalang mati entrance fee ijay. Agbalon tayo langan iti kanin tayo. Tapno saanin ang masapol nga agluto tayo ijay. Anya timbaga ni tatang manang. Ag-swimming tayo ka, no? Ijay. Iti kasit gan a resort, Sino nga iti kadwa tayo? Sumurot ka din ni Uncle Marlon? Day tatijak sigurado. Siga ngay, sumurot ka? No sumurot ni Uncle, sumurot akmat. O sige, sumurot akmat nga rod no kasta. Ay, sino gayam ti gastos? Ni tatang ka no, kuna ni Apong. Adda kwarta na. Ada siguro Iso mo tinagplano nga ag-resort tayo. Groceries para kada kayo, Cheryl. Adupay mo dya ginatang yung itinapalabas alawas, nanang. Tapno adda abas tuyo, Kan adamot ititid ni tatang kada kami. No kasta? Ik-ikan na kayo gayam ti amayo? Uwan, nanang. Manumot abulanan. No daduma. Umay pa'y makibanding dito'y balay. Naimbag man, tapalubusan ni Ani. Diyak mo, naanya ti saritaan da.